...con la llegada del verano los amantes de la lectura... ...aprovechan el tiempo libre que les queda... ...para hacer lo que más les gusta, leer... ...es por ello que desde la biblioteca nos hacen... ...una serie de recomendaciones de lecturas... ...más interesantes para este verano. He escogido un poco unos libros pues de los que más suelen salir... Eh, ...bien este tipo de libros, tanto Mu como el abuelo... ...que saltó y se, la, se tiró por la ventana y se largó... ...son unos libros muy divertidos, muy fresquitos... ...que se leen muy fácilmente... Los de Camila Lambert, cualquiera que escojáis, una vez que leáis el primero, los vais a tener que leer todos. Es novela negra, pero muy, muy entretenida. Lo mismo pasa con esta autora, con Kate Morton, que es una autora que está muy bien. Los libros, cada uno en su estilo, son como libros de época, que van retomando la época actual, la época anterior, y están muy bien. También os va a gustar mucho. En las instalaciones de la biblioteca hay para todos los gustos también. Trilogías como las de Martín, Ojo de Plata, de Matilde Asensí, y otras novelas históricas. Es una trilogía de una novela histórica de la época de Felipe II, y tal, que está muy bien, muy entretenido. Como esta novela de Isabel San Sebastián, que también es novela histórica, que también Isabel San Sebastián es muy divertida. Aprovechando el tiempo libre y las efemérides del centenario de la Primera Guerra Mundial, también nos recomiendan el ejemplar La Caída de los Gigantes. La novela rosa y de misterio también suponen una buena alternativa para los días de verano. Tenemos también este que es pues, novela rosa, que yo creo que también ahora en verano la novela rosa viene muy bien, también muy fresquita. El de Javier Sierra, del Maestro del Prado, que esto es novela de misterio, también está muy bien para el verano. O sea, todos yo creo que se leen muy fácilmente. Y por último, desde la biblioteca nos invitan a leer un libro de Antonio Gala. Y luego, como no, pues he dicho, bueno, pues vamos a aprovechar el verano.